أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat dikumpulkannya Allah Subhanahu wa taala di majelis ini yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, zahir batin, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa pula memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita semua dipanjangkan Allah umur kita dalam taat ibadah kepadanya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih membicarakan tentang makna daripada kalimat tauhid la ilaha illallah. Kemudian lagi di antara makna daripada kalimat tauhid la ilaha illallah, la nafi'a illallah. Artinya apa? La nafi'a, tiada yang memberi manfaat. Illallah an-nafi'u likulli syai', hanya Allah lah ialah yang memberi manfaat. Jadi kembali di antara pengertian atau makna yang terkandung dalam kalimat tauhid la ilaha illallah, kita andak di hati kita la nafi'a illallah, tiada yang memberi manfaat kecuali Allah. Jadi maknanya memang demikian, tiada ada yang bermanfaat kecuali Allah. Ini memang makna yang kita andak di dalam hati, dan mudah-mudahan terus kita kawa amalkan. Kenapa? Karena memang tiada ada yang memberi manfaat apapun itu kecuali Allah juga yang memberikan manfaat. Kita garing lalu apa? Baubat. Nah, ubat tadi ada nang sambuh, ada juga nang kada sambuh, ada nang bigas main obat, ada juga kada bigas, padahal sama penyakitnya itu juga, ubatnya itu juga, cara menginumnya sama juga 3 kali sehari. Cuma kenapa ada nang bigas, ada nang kada bigas menginum obat tadi? Karena la nafi'a illallah, kada ada nang kau beri manfaat kecuali Allah. Jikanya ubat nang beri manfaat, sambuh berarti. Kenapa tadi? Karena ubat nang beri ini kada. Ini bukti lah. Ketika Tuhan nang berisi memberi manfaat, Tuhan nang berisi manfaat, maka bila mana inya kehendaki bermanfaat, sambuh. Bila mana inya kada kehendaki bermanfaat, kada sambuh. Biasa. Nah, lalu kita berobat karena disuruh Tuhan. Cuma hati masih selamat, inggih sambuh, alhamdulillah. Pujiannya lawan Allah. Kada pujiannya lawan obat, kada. Alhamdulillah, pujiannya lawan Allah, kada lawan dokter, kada. Kan kita kayak itu aja. Sambuh, alhamdulillah, bigasan. Sebenarnya kita tuh sudah bertauhid. Dalam perkataan kita sudah bertauhid, apalagi sampai ke hati. Inggih walaupun karena terima kasih dokter lah. Terima kasih kawanlah sudah memandahkan obatnya ini itu dan sebagainya. Inggih dimontong. Cuma di hati tetap alhamdulillah.
Pujian tadi sakeun siapa sakeun Allah juga. Inggih pintangan sambuh sakalinya takana pintangan nang kada waras nang kada sambuh tetap juga tanang sabar, artinya kenapa aja sabar, la nafi'a illallah, ubat kada kau memberi manfaat juga kecuali izinnya Allah, sabar bae kan selamat kalau deh orang bertauhid. Kadang hamuk lawan dokter, ikam ni salah memberi aku resep, kawanku ampih garing, kenapa bayi aku kada ampih, malahan makin berbanyak garingnya, misalnya makin bertambah sakitnya, ikam ni salah nih, kada, sebenarnya kada salah, kenapa jadi kada salah, karena Tuhan kalau memberi manfaat, biar dokternya aku cuma berusaha juga, sama aja obatnya kayak kawan-kawan juga, nah ya lagi, kan orang bertauhid kada mau daur. Inggih, kada mau bahasa kitanya mengaluh dan sebagainya, karena petih la nafi'a illallah. Inggih mungkin kada cocok, bisa kan alasan sababnya tah. Nah bisa juga. Yang penting la nafi'a illallah. Nah inggih. Jadi ubat ya inggih. Sama kayak kita beribadah juga. Nah inggih kita beribadah nih. La nafi'a illallah juga. Ya inggih ibadah kita itu sabujurannya kalau kita membahas tauhid kadada nang istilahnya marga ibadah kita. Nah inggih nang sampai ka situ tah namanya apa? Tauhid kita tah. Nang sampai ke dalam surga, sampai Tuhan memberi pahala nikmat nang luar biasa, itu marga kita beribadah sabujurannya la nafi'a illallah. Ibadah pun kada beri manfaat juga. Cuma karena ketika kita bertauhid demikian keyakinan, cuma tetap syariat kita jalankan. Kenapa jadi beribadah? Karena disuruh Allah. Kenapa jadi beribadah? Karena tempat rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah di dalam ketika kita beribadah. Nah, jadi bersambung aja itu panggunanya berilmu. Amnya orang kada berilmu sabalahannya la nafi'a illallah nya. Inggih ya ampih sembahyang kada memberi manfaat juga sembahyang tadi. Nah, misalnya ya la inggih yaitu ampih kana sebagainya apa beribadah. Nah, ini kada memberi manfaat juga ujar inya. Nah, ya tadi ngarannya itu napa? Ilmunya sabuko. Inggih di orang ada ngarannya syariat. Kenapa jadi bersyariat? Karena disuruh Allah. Tuhan memberi rezeki bujur cuma disuruh berusaha. Tuhan nang masukkan ke surga kada ada nang lainnya lawan rahmatnya Tuhan, cuma kita disuruh beribadah selamat Pak. Nah, inggih ringkas sederhana aja. Ya la inggih demikianlah walaupun keyakinan kita dalam tauhid kita tetap nang la nafi'a illallah. Nah cemeta. Nah inggih. Nah sudah. Nah kembali, jadi ada salah satu di antara makna kalimat tauhid la ilaha illallah la nafi'a illallah yang artinya tiada yang memberi manfaat kecuali Allah. Nah inggih. Nah ini yang kita amalkan tadi. Yang kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Makanya kita minta sesuatu apa aja yang diberi Tuhan pasti minta manfaat, rezeki manfaat, ilmu manfaat, umur manfaat. Nah lah, ini kenapa garang? Karena barataan itu diberi Tuhan aja. Inggih rezeki tiap manusia yang hidup baisi rezeki. Inggih. Kemudian apa ilmu banyak aja orang mau berilmu, buktinya sakulah banyak. Ya Allah, nah inggih. Cuma karena pertanyaannya ada nang bermanfaat, ada nang kada ilmunya. Ya lah inggih contoh lah, inggih misalnya keluar di sekolahan, tamat di sekolahan sekian ratus orangnya. Inggih ada nang bermanfaat atau bermanfaat nang tak amalkan ilmunya atau kawa memberi ilmu lawan orang lain paling separuh bisa berseparuh. Ya leh, istilah nang jadi gurunya barataan nang 100 tadi ada paling berdua bertiga. Nang tak amalkan misalnya nang kawa diamalkan ilmunya sabaratan lah paling sabaparuh kan artinya apa? Berarti pertanyaannya ada ilmu manfaat, ada ilmu kada manfaat. Nah macam itu. Nggih. Kalau ilmu manfaat ujar Imam Ghazali di dalam kitab Hidayatus Salikin, ujar beliau
ciri kan kita menuntut ilmu nih lah inggih siang malam beisukan kamarian guru si A guru si B kahulu kahidir kita rajin alhamdulillah sudah alhamdulillah sudah. Nah cuma karena kita pilih ilmu yang kita dapat nih bermanfaat lawan kita. Kalau ilmunya bagus itu baratan bagus, gurunya baratan bagus, ilmunya bagus baratan, cuma lawan kita nih bermanfaat kada eta. Nah inggih itu dinilai di mana ada ciri-cirinya ujar Imam Ghazali. Di antara ilmu yang kita dapat bermanfaat lawan kita, napa ilmunya? Yaitu bila mana menjadikan kita lebih takut kepada Allah, itu ciri ilmu bermanfaat. Nah, apa maksudnya lebih takut kepada Allah? Artinya menambah ibadah lawan Tuhan, menambah menjauhi maksiat lawan Tuhan. Nah, berarti ilmu kita bermanfaat. Bila mana makin berilmu makin bertakwa lawan Allah, makin berilmu makin kada wani menjauhi maksiat, makin berilmu makin beribadah lawan Allah, berarti ilmu kita manfaat. Nah, alhamdulillah. Cuma bila mana ada ilmu kita miliki, cuma apa kada menambah ibadah lawan Allah. Inggih istilahnya sakulah banyak benar sudah kalasnya. Inggih jauh benar sudah sakulahnya. Tinggi benar sudah kalasnya. Cuma ketika mendapat ilmu kada bertambah takut lawan Tuhan, kada bertambah ibadah, malahan bakulir. Berarti itu jelas ilmunya kada manfaat. Kan ilmu itu luas, anggap kita luas. Yalah inggih ada ilmu agama, ada ilmu dunia. Inggih ada ilmu agama, pulang ada ilmu fikih, tauhid, tasawuf, macam-macam nih. Nah, cuma tadi garis bawahnya bermanfaat kadakah bila mana ilmu yang kita tuntut bermanfaat menjadikan kita makin takwa lawan Tuhan, makin beribadah lawan Allah, bermanfaat berarti. Nah, ilmu apa kira-kira? Bahkan kadang-kadang ilmu agama pun ingin yang jelas-jelas ilmu agama sudah fikih nanti dituntut, tauhid nanti dituntut, tasawuf nanti dituntut, jelas ilmu agama pun bisa juga ada bermanfaat. Kenapa banyak benar ulang paham ilmu fikih cuma melanggar gawian fikih, tahu aja sembahyang wajib tetap aja ini kada sembahyang berarti kada manfaat ilmunya. Tahu aja badusta kada boleh tetapnya badusta berarti kada manfaat ilmunya. Tahu aja puasa wajib cuma wani aja kada puasa berarti ilmu yang inya miliki kada manfaat. Tahu aja misalnya apa inggih riba dan sebagainya haram hukumnya tetap aja digawinya berarti ilmu yang inya miliki kada manfaat. Macam itu aja cirinya. Lah walaupun inya bisa ilmu agama tolen cuma ada juga manfaat atau kadanya itu ilmu itu. Jadi banyak cirinya itu diantaranya. Nah apalagi diantaranya ilmu manfaat yang bila mana kita miliki bermanfaat sifatnya ujar Imam Ghazali bila mana menambah melihat kita akan aib diri kita sendiri, kesupanan diri kita sendiri, kekurangan diri kita sendiri, itulah ilmu manfaat. Berarti ilmu itu sebujurannya kada sagan menilai orang kada. Inggih nang ilmu ni nur, ilmu ni cahaya menarangnya siapa? Garang cahaya menarangnya seorang, itu aturannya. Jangan aur menyintari orang. Nah, paham menyintari orang itu apa maksudnya? Aur orang aja digaduhi. Nah, aur orang aja diitihi. Kesalahan orang dicari, kekurangan orang nang dicari. Maksud manusia itu kebanyakan kayak itu. Inggih makin berilmu makin menyalahkan di orang, makin berilmu makin mengurusi orang, sekalinya kada kaitu nang ilmu manfaat napa aur saurang aja digaduhi dulu. Makin jelas kekurangan seorang, makin jelas aib seorang, makin jelas apa nang kurang di diri seorang, makin tahu. Kenapa dia tahu? Karena ilmu cahaya itu menerangi lalu tahu oh kekuranganku ini Pak. Nah lalu karena kadang-kadang lah ini orang-orang nang dasar bujur, orang nang berilmu inggih kadang-kadang inya kada kaurusi orang, awal mengurusi seorang aja. Lalu kadang-kadang kayaknya kada tapi apa bahasa kitanya apa aja kada menagur orang. Lah apa jadi kada apa jadi dilihat akan ya. Jawabannya awal mengurusi seorang. Jaka bahasa kita tuh kenapa jadi kada marawa-rawa lawan kawan di jalan tadi aku harus melihat di jalan kalau kau lagi mitin yang lain kan itu modelnya kan inggih modelnya macam itu jadi kada tarawa lagi orang inggih kada tabagusakan lagi orang kada tatagur lagi orang awal mau urus di seorang aja salah sangat macam itu yalah inggih kan ada kadang-kadang orang alim tuh kayak itu yalah inggih kaya nang maniatakan doa kayaknya
Inggih kaya nang kada tatahu tuha Pak. Kenapa jadi demikian? Karena sidin awal sibuk ngurusi diri sendiri. Ku anfusakum wa ahlikum, diri sendiri, keluarga sidin nang diurusi. Lalu orang kaya kada tahirani. Padahal memang ada harus kita mahirani, cuma sidin awal kasih bukan diri sendiri aja. Nah modal kayak tah. Nah jadi ada kayak tah. Inggih. Cuma kayaknya ada juga kayaknya nang apa ulama-ulama tuh nang sidin sudah dibagusakan, bertambah pulang orang lain pulang keluarga sidin, jiran tetangga sidin, ya lah inggih bahasa kitanya nang patuh lawan sidin dibagusakan pulang jamaah sidin ada juga. Nah inggih cuma sudah rapi. Nah inggih karena apa garang jadi ketika seseorang lebih melihat aib seorang, kekurangan seorang, itulah ketika ia mendapat ilmu yang manfaat atau ilmu nang ada di dirinya ciri bermanfaat. Inggih kekuranganku ni mak leh aku ni pangulir, kekuranganku ni aku napa pamalar, kekurangan aku ni napa aku ni katuju benar membuang-buang waktu sembahyang ku ni pinanya napa banyak kada ingatnya kan itu kekurangan terus itihi seorang aja. Ya lah inggih itihi seorang aja banyak benar aku ni puasa cuma mata kadang-kadang kau menjaga kekurangan seorang aja. Itu bagus lah. Memang kaitulah ilmu bermanfaat. Nah bukan sebaliknya tidak orang maitihi orang seorang kada taitihi. Nah makanya sudah jadi sunatullah bahasanya itu sudah kebiasaan sampai orang bahari baulah peribahasa. Nah peribahasanya samut di sabarang lautan kalihatan. Sudah samut sudah halus, di sabarang lautan jauh banget ya tuh kalihatan. Adapun gajah ganal nih, kalau ada gajah kayak samut, gajah tuh ganal, anaknya aja ganal, itu anaknya aja ganal. Ya lah inggih gajah di kelopak mata farak bener kada melihat. Itu peribahasa orang Bali. Lah inggih di hadapan seorang, di hadapan mata kada melihat. Oh inggih samut sang jauh kalihatan. Itu peribahasa apa? Yaitu kita nih katuju maitihi kesalahan orang lain nah halus kalihatan. Ya lah inggih kada teh ini seorang nang ganal kada kelihatan asa bagus saja masyaallah. Inggih salahnya kada kayak itu. Nah inggih mudahan dapat manfaat kita nih baratan lah. Artinya ilmu yang diberikan Tuhan lawan kita nih mudahan ilmu nang bermanfaat. Nah yang menjadikan kita semakin maitihi kekurangan, keaifan diri kita pribadi masing-masing. Itu dahulu. Inggih nah pajar orang bahari juga susuri dahulu buncut tapi masing-masing, jangan marawa di hurang, wajar rabit tapi hurang di seorang cawah. Rabit tuh sedikit aja, rabit tuh cawah tuh bisa sabar-sabar kan kayak itu. Nah bujur orang bahari itu nah ya lah inggih. Nah itu adab kita nih lah di diri kita. Nah inggih cuma misal pulang ini ada nang menasihati kita kan supaya dua belah pihak. Inggih kita kadang menggaduh orang menasihati cuma nasihat jaga bahasa kita tuh inggih unjur maqala wala tanjur man qala. Kita lihati apa nasihatnya bagus, siapa kan menasihati biar orangnya kada bagus misalnya tuh menasihati lawan kita. Apa adab kita terima pulang ini kita dinasihati orang pulang kita menasihati orang kayaknya dahulu seorang dulu lihati cuma seandainya kita dapat nasihat dari orang misalnya jelas kita terima kalau nyoba bagus. Jangan karena ikam haja kada bagus lagi, nah jangan kayak itu. Jangan. Nah, ikam haja kada urusi ikam semua madhab aku sembahyang, ikam haja sembahyang kada mau kayak itu. Nah, lah inggih jadi napa kita lihatilah nasihatnya, pepadahnya. Jangan dilihati nang mamadahi manasihatinya jangan diitihi. Nah, jadi orang bahari itu apa lagi? Inggih jangan diitihi burit ayamnya nang diitihi napa amun hintalo keluarnya asik amun tahinya jangan diasik kan kayak itu sama pada keluar di burit juga. Nah itu juga amun bermanfaat asik amun kada bermanfaat yang diasik jangan maitihi siapa nang manasihatinya jangan. Ini adab kita pula. Inggih kan istilahnya orang nang menasihati kita itu, orang nang memadahi kita itu istilahnya memadahkan keburukan kita. Ada touring di muha, kada melihat kita ngaran di muha, jika di tangan kelihatan, di muha kada melihat kita. Orang melihat dipadahi orang umat terima kasih lah. Nah, itu aturannya. Nah, jadi kita bilang tak salah, pulang banyak bayi dipadahi orang sarik.
Kayak pembagusnya aja kan sarik lah engge situ jeung beliau jangan sarik padahal jangan sarik mun dipadahi orang kenapa orang maunya memadahi kekurangan kita lah engge kesalahan kita yang jadinya napa pacangan bagus kayak itu kaleh nah turunnya terima kasih lah dipadahiakan terima kasih benar nah kayak itu bang adabnya tuh nah ya lah seandainya kita mendapat nasihat gitu. Jadi kita kayak itu bang sudah kadang-kadang kita banyak merasa benar banyak merasa jujur orang nang salah nah itu salahnya kita itu nah sekalinya orang nang bisi ilmu yang manfaat sebaliknya merasa seorang nang salah terus orang nang jujur terus nah syuhudun naqsi fin nafsi wa syuhudul khair fil ghair ajar ulama ketika ingin menyaksikan bahwasanya kekurangan di dalam dirinya dan ingin menyaksikan meyakinkan kelebihan di dalam diri orang lain itulah mukmin nang sempurna. Seorang ini kurang terus seorang jahil orang alim, seorang pamulur orang rajin, seorang pamalar orang pamurah. Itu nah, itu mukmin nang sempurna tah. Nah, inggih dibalik Inge orang nang bagus, orang nang kada. Ah itu hebat tuh. Ada kita kadang-kadang terbalik tadi pulangnya ngaran kita nih manusia biasa jahil kita nih lah. Inge berilmu kadang-kadang jadi lupa juga ya Inge. Cuma mudah-mudahan ilmu nang sedikit ini bermanfaat tadi. Tepang lagi. Ya lagi berapa ada waktu kita menuntut ilmu. Inge setengah harian kada juga. Inge semingguan kada juga. Ya lagi bapang apa mudahan nang sedikit cuma bermanfaat. Nah itu pang lagi. Ya lagi yang cirinya manfaatnya apa? Melihat akan keaiban kita saurang. Nah jadi kembali. Jadi ilmu itu ada manfaat, ada nang kada. Jakanya tiap-tiap orang berilmu langsung bermanfaat. Itu bukti ilmu ngarannya nama beisi kekuasaan. Salahnya la nafi'a illallah Tuhan juga bermanfaat. Ya lagi kehendak paguruan nih. Barataan pang muridnya jadi alim-alim. Dengan ilmu tadi cuma yang bermanfaat siapa Allah Ta'ala sabar ya pagulan nih ada yang alim ada yang dapat ada yang kada ya juga nih kenapa karena aku batu hok udah jadi gurunya menjelaskan jikanya bapak culan ilat nih pacul ilat nih aja kan kayak itu aja lah inggi mama pangarnya menjelaskan nih anak membisakan nih cuma gurunya bertauhid tetap ya sabar nang dapat alhamdulillah nang kada dapat lagi karena Tuhan kada memberi manfaat lawannya lagi kada dapat mana bisa sudah ya ini terus dimajarnya kadang sangit tadi nah sangit paguruan ya Allah inggi pacul jar paguruan iritku ini jangan nyahakon paculan lah kesakingannya tuh inggi ada biarlah inggi wallahu alam di kitab manakah itulah inggi paguruan berkisah jadi jasidin ketika kita melajari entah anak murid kah, entah anak saurang kah atau orang lain kah kita melajari orang inggi itu jangan lebih pada 3 kali menjelaskan sekali kada dapat 2 kali kada dapat 3 kali sudah menjelaskan nih ya tuh kali dapat aja sudah kenapa garang inggih karena kenapa garang jadi jangan lebih daripada 3 kali karena bahwasanya kalaunya kita terus mengarasi sampai dapat seakan-akan kita nambah dapat nah sabunnya siapa tadi la nafi'a illallah aja tasarruf Tuhan aja sudah nah itu deh kita sudah berusaha nah 3 kali itu cukup boleh kayak kita juga assalamualaikum tok assalamualaikum sampai 3 kali assalamualaikum kalau ada jawab mulik ingin jangan batang harian mahadangi aduh usah ya lah ingin wallahu alam entah orangnya ada di rumah puir membukai atau orangnya kada ada 3 kali cukup aja sudah nah ya lah angka itu ingin kayak itu jadi adabnya melajari orang kayak itu kan karena kita jadi sangka jahat lawan Tuhan artinya apa Tuhan kada bisa akan sebenarnya apa Tuhan jangan basian ya lah nah jadi kembali itu lah nah, ilmu nah jadi sama gitu berarti tadi lah itu yang pertama ada manfaat ada rezeki gitu juga ada rezeki itu manfaat ada rezeki nang ada manfaat nang manfaat tadi apa itu sama dengannya bila mana kawa sagan kita akhirat kemanfaat baik rezekinya sifatnya dunia nukarkan badaan
Cuma kendaraan sagan tulak ke majelis ilmu berarti manfaat akhirat. Kita nu ka rumah cuma rumah sagan beribadah nyaman rumah istilahnya tola engge balain agan makan balain agan guring balain sagan ibadah nyaman kaleh nah engge amun kanya bahari di situ makan di situ guring di situ sembahyang asal mah bahari lah kayak itu bang istilahnya lah makan di situ juga guring di situ juga sembahyang di situ juga han engge lalu bah anaknya itu mudahan karena kau bola istilahnya pemundukan nang balain-lain dia tempatnya han kan niatnya beribadah berarti rumah jadi ibadah juga nah engge itu bang sudah rezeki ala engge duit mudahan banyak baduit nyaman kau bari makani urang engge nyaman kau basidaqah nyaman kau menyumbang ini dan itu nyaman kau beracaraan maulid Isra Mi'raj dan sebagainya misalnya niatnya itu ngarannya manfaat nah itulah nah engge itu niat tangan kita nah engge jadi ada nang kada manfaat ada juga yang kada manfaat apa nilainya banyak cuma kada kawa sagan apa-apa berarti kada manfaat ya leh engge kendaraannya banyak cuma sabu puting kada nang kawat kalau ke majelis ilmunya ke majelis ta'limnya ke majelis salawatnya berarti kada manfaat rumahnya ganal engge kamarnya banyak ya leh engge cuma apa kada nang sembahyangnya di rumah berarti kada manfaat nah itulah nah engge jadi itu aja ringkasnya manfaat ketika bernilai ibadah walaupun sifatnya dunia nah engge rezeki sama nah engge nah apalagi umur nah umur juga ada juga nang manfaat ada juga nang kada lah engge jadi nang ngaran bagus itu bukan panjang handapnya umur engge kita ini minta harus mudahan panjang umur tambahi dalam ibadah nah itu Allah engge ya Allah mudahan ulun ini banyak rezeki duit dan pamurah itu amun kada puting itu apa gunanya duit banyak amun kada puting dalam ibadah apa gunanya umur panjang jaka handap napa tadi supaya banyak manggawi dosa yalah engge amun panjang umur banyak angkanya gawiannya dosa juga banyak makin banyak dosanya karena panjang umurnya nah yalah engge jadi tambahi panjang umur dalam taat ibadah karena manfaat tadi berkah tadi bukan dinilai panjang handapnya umur nang dinilai napa bermanfaat kada nah engge syukur kita di detik ini di waktu ini di hari ini nah insyaallah bermanfaat amin kenapa tadi kita yang jelas hadir majelis ilmu majelis salawat majelis zikir nah ya lagi mudahan manfaatnya sampai ke akhirat beingatan karena catatannya mudahan diungkai Allah kada menyupani ya leh nah engge kenapa karena dalam kebaikan nah ini karena kita berata diungkai kan catatan kita Sabtu engge jam 1 sampai jam 3 itu ada catatannya karena berata beingatan kada nang pernah luputnya kada nang pernah lepasnya dari catatan malaikat nang diperintahkan Allah beratan rapi kan susunannya nah lah engge jadi karena sudah dilihatkan disuruh membaca pulang iyalah engge orang banyak siakannya karena seluruh manusia engge syukur ketika membaca jam ini detik ini di hari ini alhamdulillah menuntut ilmu himungnya masyaallah kenapa bermanfaat berarti itu nang kita jelas kita ilmu nafi'ah ilmu manfaat rezeki manfaat umur nambah manfaat nah itu barataan cuma jelas tadi barataan itu napa Allah nang manggawinya ulang dengan izinnya Allah dengan ketentuannya Allah dengan kekuasaannya Allah barataan bermanfaat atau kadanya karena kenapa la nafi'a illallah jadi syukur aja lagi kita besi rezeki kau bermanfaat alhamdulillah terima kasih ya Allah pian berikan manfaat besi umur bermanfaat terima kasih ya Allah pian jadikan umur ulun bermanfaat ilmu pulang bermanfaat terima kasih ya Allah ulun diberi ilmu yang manfaat kenapa kadang karena kadang engkau menghendaki manfaat kecuali Allah tadi syukur ya lagi syukur terima kasih ya Allah terima kasih nah ya lagi luar biasa nikmat makanya kalaunya kita
semakin mengkaji pemberian Allah, nikmat nih nang sampai nang wala ta'uddu nikmatallah wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Bujur amun kita nilai ingin kita hitung nikmat-nikmat pemberian Allah kada kahitungan, bujur sekalinya. Bujur. Nah, lah inggih bujur benar. Ya lah inggih kita apalagi ketika kita kau beribadah. Masya Allah nikmatnya luar biasa banyak benar. Nah lah inggih la nafi'a illallah. Jadi gitu saja. Jadi maknanya la nafi'a illallah, tiada yang boleh memperoleh kecuali Allah, dan kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Demikian tadi keyakinan kita, pikiran kita, akal kita tadi lah yang mana yang jelas yang kita cari adalah manfaat tadi. Inggih sepaling kurang inggih manfaat yang kita minta lawan Allah, inggih yang kita harap kepada Allah sepaling kurang manfaatnya apa di dunia, sepaling kurang. Artinya misalnya seandainya akhirat kada bermanfaat kewiat kita nih, kada bermanfaat akhirat, dunia barang walaupun istilahnya bahasa kitanya dunia pun salah juga lagi, cuma dunia itu ada manfaat masih bagus. Keingatan bahari lah paguruan jar paguruan amun ikam nangai pangulir sakulah baik bulik jaka buhma mun pangulir menuntut ilmu kuliah sakulah jaka bulik pakabun apa nurih kan? Kenapa tadi? Supaya amun akhirat kada dapat dunia barang dapat kada mengalihkan kuitan. Nah itu. Ya leh. Nah, cuma ku seorang kata ini mana mengalihkan kuitan, mana akhirat pangulir sakulah. Nah ya leh engge dunianya kada dapat jaka bulik ke situ. Artinya apa namanya tuh amun kada kawa akhirat didapat dunia barang dapat. Nah itu. Inggih. Cuma tuh masuk balum-balum bujur benar apa lagi? Nah inggih. Nah jadi kembali, cuma semuanya kembali ke asal la nafi'a illallah. Jadi kita minta Tuhan manfaat. Nah, jadi yang mana sudah diberi Tuhan manfaat, syukuri sebanyak-banyak. Syukuri sebanyak-banyak. Nah, ini kenapa garang? Karena kada ada kawan yang memberikan manfaat kecuali Allah. Nah terus la dharra illallah, la ilaha illallah, la dharra illallah, tiada yang memberi mudarat kecuali Allah. Ad-dharu likulli syai', hanya Allah lah ialah yang memberi mudarat. Nah jadi kita yakini pulang makna tadi. Kalau la ilaha illallah tiada yang memberi mudarat kecuali Allah, nah kita paham maknanya, kita amalkan maknanya di dalam hati kita. Bujur segala sesuatu tadi memang datangnya dari Allah, bahkan yang memberi manfaat Allah, nang memberikan mudarat pun sama Allah juga. Kada ada nama lain. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis sama wa huwas sami'ul alim. Dengan nama Allah yang tiada kau memberikan mudarat sesuatu di langit dan di bumi kecuali Allah. Allah lah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Nah bacaannya nang kita rajin Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis sama, di langit di bumi kada kau memberikan mudarat, wa sami'ul alim. Nah inggih. Itu dia orang bahari galeh yang bacaan itu. Misal ke kampung orang, kada tahu orang ni baikkah pacangan kada kah? Nah, kada tahu kampung orang minum, makan dan sebagainya, baca tadi Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wal bis sama. Kalau ada seandainya racun dan sebagainya hilang. Nah, itu orang bahari lah. Nah, itu bacaan seandainya atau apalagi misalnya diunting orang berdahulu makin kawaskan aja. Misalnya makin lah itu orang bahari lah. Yang jelas apa isinya, tiada yang memberikan mudarat kecuali Allah tadi lah. Cuma catatannya kalau kita sudah yakin nang memberikan mudarat, memberikan kita kesakitan, kecelakaan sebagainya hanya Allah lah yang memberikannya. Cuma jangan juga kita menggawi nang pacangan binasakan. Jangan lah ingin pacangan yang nyata-nyata di sana ada serigala, jangan jalan di situ. Dilihat. Kenapa garang? Karena nang memelihara kepada kemudaratan itu Tuhan juga menyuruh. Nah, yang diantaranya apa? Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah.
Nah, jangan engkau jerumuskan. Nah, la inggih jangan engkau gawi dengan tangan kamu kepada nang membinasakan. Nah, Tuhan juga menyuruh. Nya pacangan kada bagus jangan digawi. Inggih, misal kada memberikan mudarat ya. Misalnya lawan diriku ini penyakit apapun datangnya dari Allah. Lalu misalnya seorang tahu aja ya la inggih aritannya napa? Gatalan, anggaplah gatalan. Kada kau makan ayam ras biasa dah. Nah, jangan dimakan dulu ayam ras kecuali sambuh mainan. Nah, lalu kita misalnya makan aja ya. Inggih, nya kada mudarati juga. Nah, berarti itu salah. Itu salah ngarannya. Kenapa garang? Karena kada maasijar Tuhan jangan jerumusakan diri kita kepada membinasakan. Wajib hukumnya kita ini memelihara awak, wajib hukumnya. Daripada membinasakan mata, tangan sebagainya, inggih wajib. Nah, lah ini kada ya lah inggih kada balampuan pekandaran malam. Oh, itu ngarannya bunuh diri itu. Ya lah misalnya tuh ada apa jangan Tuhan jangan mudarati ya kada punya ada kayak itu. Ya lah inggih Tuhan tuh menyuruh jaga diri, jaga awak, wajib hukumnya daripada nama membinasakan. Adab aula minad dawa. Inggih orang nang bapa mantang inggih lebih baik daripada mengobati. Inggih kalau bang ada bawa mantangan aku jadinya Tuhan jangan kayak itu. Nah, kita disuruh kada kayak itu, tetap kita bawa obat, tetap kita bawa mantang. Bahkan pemantang lebih baik daripada bawa obat. Jangan karena pemantang dimakan yang jadi obati jangan marugi awak nukar obat narelarang. Nah, jadi kembali cuma tetap la yadru. Nah, la dharra tiada nak memberikan mudarat kecuali Allah. Tetap. Terakhir, la mutasarrifa fil wujud, tiada yang melakukan di dalam segala keadaan illallah al mutasarrifu fil wujud, hanya Allah ialah yang melakukan di dalam segala keadaan. Nah, jaga bahasa kitanya nang menjadikan hasil sesuatu itu hanya Allah. Apa aja nang kita rencanakan, apa aja nang kita usahakan, hasilnya siapa yang menentukan? Allah kan itulah. Jadi maknanya kita kaji, kemudian bagaimana kita amalkan. Itulah. Nah, kita mengaji tauhid, jadi pas saja kayak itu bahasanya. Nah, jadi kita yakini barataan kita nih berusaha, kita nih berencana. Cuma tiap-tiap yang kita rencanakan, tiap-tiap yang kita usahakan hasilnya tergantung siapa? Tergantung Allah. Nah, dikasih lah kita hendak tahun ini supaya banyak kuliahan benih. Berencana bete. Menaradak dah. Inggih nah enak malacak. Bagus kayak aja nih pokoknya bagus bertanam sebagainya bagus bang. Nah lalu kan hasilnya siapa yang menentukan? Allah, bukan kita. Kalau bang misalnya jadi kita, wah tahun ini pacangan. Nah ini kada mayu kindai pacangan neh. Oh itu berarti seorang menentukan. Nah ya lah inggih. Karena kita merencanakan aja, ulah yakin gana-gana. Mudah kulihan ya. Lah inggih sudah aja kan. Artinya batanam hendak kulihan banyak, batanam banyak dia punya batanam saburungan aja kulihan banyak itu kan mungkin. Soalnya nukar. Oh lah inggih. Jadi sesuai apa yang kita rencanakan, apa yang kita usahakan, ketentuannya, hasilnya kayaknya tetap Allah. Kan selamat pulang kita. Kada tambahkan perasaan ini kadang-kadang lah inggih. Sampai ke hati nih salahnya di sini. Inggih bah aku tahun ini kada batah tentang bahwa banyak anggaran inggih kawat panokar kendaraan misal nukar motor tahun ini berarti kan seakan-akan seorang menentukan seorang menghasilkan kayaknya lah inggih itu ngarannya kada ingat la mutasarrifa fil wujud kada ada nang menghasilkan sesuatu yang ada kecuali Allah kada ingatan namun sampai ke hati. Nah lah inggih ini bagus tadi punya bagus amunnya berhasil bujur alhamdulillah, amun kada berhasil sabar kenapa karena jadi kadang mah sia-sia aku berapa ruginya aku berapa mah upahnya aku ini berapa waktu aku berapa tenaga aku misalnya kada ada hasil hamok kada hamok orang bertauhid berarti napa belum rezeki jangan kayak itu orang aja mah bagusnya leh inginnya orang-orang bahwa sekada apa ngarannya kada bajajaraan kada bajaraan kenapa karena bertauhid dia barangkali alhamdulillah mun hasil alhamdulillah mun kada hasil mau pulang tahun ini karena aku ampih bohong aja tahun ini kenapa garang kada kulihan kada ada itu orang kenapa karena kulihan kada kulihan tetap itu urusan Allah nama hasil selamat pulang oleh nah inggih
Nah, habislah masalah daripada makna kalimat tauhid la ilaha illallah. Banyak tadi maknanya. Nah, tinggal kita lagi menggunakan maknanya, memaham maknanya di kehidupan kita dan kita amalkan bagaimana. Nah, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita berikan Allah taufik hidayah serta pertolongannya kawam mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan ilmu yang kita miliki menambah daripada takwa kita kepada Allah. Mudah-mudahan ilmu yang Allah berikan kepada kita mudah-mudahan menambah akan takut kita kepada Allah, menambah akan penglihatan akan keaiban, kekurangan kita di dalam diri kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita husnul khatimah. Mudah-mudahan kita berhidup beriman sempurna, mati membawa iman. Mudah-mudahan kita semua Allah Ta'ala masuk ke surganya beserta Rasulullah dan dikumpulkan Allah beserta para awliyanya. Amin. Allahumma amin. Alaikum niyah bila hadratin Nabi Al-Fatihah.